Hi guys, welcome sa week 11 ng uh, Fundamentals of Marksmanship So bago tayo magsimula, uh, gusto ko lang ipaalala yung mga obligasyon natin sa modules, yung mga requirements natin uh, Kailangan na ipasa nyo kasi next week uh, since this is our week 11 and week 12 is, our, uh, is your uh, week examination week Okay? So, ganun din sa obligasyon natin sa school natin. Okay? So, yon, Maraming salamat. Kung uh, sa mga nakatapos na sa mga requirement, yan. Maraming salamat. Uh, at sa mga hin uh, nakatapos na rin sa mga obligasyon nila sa eskwelahan. Uh, okay? So, <coughs> ang topic natin ngayon ay tungkol sa hand and arm signals. Okay? So, ito ginagamit ito sa mga sa military 'yan sa mga police, example sa PNP okay all signals used on the patrol must be planned and rehearsed okay so dapat oh, lalo na sa mga military so iisa yung signals na ginagamit nila okay military at saka PNP kasi kung minsan doon doon natin na na yung mis-encounter na, yan, mis-encounter yung ano, kung minsan. Kasi hindi natin alam kung ano yung signs or signals na ginagamit. So doon nangyayari yung mis-encounter. Kung minsan. okay Signals may include lift or shift supporting fire to start an assault, to order withdrawal from the objective, to signal all clear, and to stop and start movement of the patrol so all signals must be known by all patrol members so uh, pag uh, kasali ka sa patrol members o kaya sa military, so dapat alam mo lahat yung signal so dapat practice mo yon rehearse so dapat uh, kabisaduhin mo para hindi uh, kung minsan uh, hindi ka tawag doon yung uh, mawala okay pag hindi ka hindi ka mawala o kaya uh, baka iba yung signal na sinusunod mo yon dapat ikabisado mo kung ano yung standard yun ang sundin mo okay <coughs> so ito join me uh, yun yung sign ng join me follow me or come forward so yan point forward toward person yan uh, harap ka sa ano sa person or unit back on uh, by holding the arm horizontally to the front palm up kay nakataas yung kan yung palad mo and motioning towards the body so yan may illustration diyan nandiyan okay so ibig sabihin yan join me follow me or come forward next is the uh, advance or move out face the direction of uh, movement Hold the arm extended to the rear, uh, swing the arm overhead and uh, toward in the direction to move men, hold up the horizontal palm down. Yan. So, yan, from here, papunta tadun sa kabila. So, ibig sabin yan, advance or move out. <clears throat> okay, so next is uh, increase speed. Yan. So, kumbaga. Sa Korean, pal, pali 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 yeah. so yan increase speed uh, sa umaga o kaya sa day yan, sa araw, raise the fist to shoulder label, then thrust the first upward fist up, upward to the full extent to the, to the arm and back to shoulder label rapidly several times yan. so <coughs> yan yung ano taas mo lang yan then uh, yung kumbaga yung palm mo kay yung palad mo rin naka nakalikod sa iyo okay nakaharap sa uh, sa sa sinisinyasan mo okay so then move your fist yan upward then uh, repeat yan rapidly yan. So repeat several times. Okay? So meaning uh, increase speed, kaya bilisan. Yan. Uh, sa ano naman sa gabi, so yung ilaw, yung ano niyan. Move the light vertically towards uh, several times in front of the body. So yun yung sign kapag uh, sa gabi naman yung ilaw, yung sign. So uh, double time yung tawag dyan. Kaya bilisan pa or rush. Next is uh, the quick time. Quick time, extend the arm horizontally sideward palm to the front and wave the arm slightly downward several times. Keep the arm straight, do not move the arm above the horizontal and note this is the same signals as slow down when directing vehicles. Yan. Yeah. The difference in meaning must be understood from the context in which they are used. Yan. So, <clears throat> ganyan lang yung kamay mo. Yan. Naka... Yan. Uh, the arm horizontally sideward. Yan. Naka horizontal. The palm to the front. So, nakaharap yung palm mo, yung palad mo in front. And wave the arm slightly downward several, several times. So, Uh, slightly, so in can say, the hindi uh, mabilis. Okay, Yan. so next is, uh sa naman, uh, halt or stop. Okay, so hinto, Yan. stop. Sa umaga, raise the hand upward to the full extent of the arm and palm to the front. hold that, that position until the signal is understood. Okay? So, tas mo lang yung kamay mo. So, parang ano lang, uh, nag hand ka lang, then uh, yun, ang ibig sabihin nun is stop. Okay? Then, uh, steady mo lang yung yan, yung kamay until na maintindihan ng uh, sinisinyasan mo. Sa ano naman sa night, yan. So ilaw ulit, okay? So move the light horizontally back and forth several times across the path of approaching traffic to stop vehicles. Use the same. Okay, so napapansin niyo sa mga police dun sa mga checkpoint okay, lalo na sa gabi. So ginagamit nila yan sa sa yung sign na yan, okay, yung ilaw. Okay? So <clears throat> kung minsan itinuturo na lang yung sa gilid kung saan uh, uh, doon ka uh, hihinto okay pero sa umaga yan sa tanghali mga ganun so lang nila yung kamay nila meaning stop okay then enemy inside. okay pag may nakitang ano may nakitang kalaban example siyempre pinag-uusapan natin dito sa military hold the rifle in the, in the ready position at the shoulder level and point the rifle in the direction of the enemy. Okay, so kahit hindi mo man iputok yan, example, siyempre ipopoint mo pa rin yan doon. Ibig sabihin, nandun yung mga kalaban. Okay, so yan yung enemy in sight. So may nakitang kalaban. Then, cease firing. So itigil ang putok. Yan. Raise the hand in front of the forehead palm to the front and swing swing the hand and forearm up and down several times in front of the face. So 'yon ibig sabihin cease fire o oh. itigil ang putok. Putok. Okay? 'Yon. Cease firing. Next is oh uh, which And extend the arm downward and to the side at an angle of 45 degrees below the horizontal palm to the front. Yan. So, ganyan lang wedge. Then V, raise the arm and extend them 45 degrees above the horizontal. Then line. Okay? So, pag sinabi ng commander na line, si, uh, sininyasan ka, yan, extend the arm parallel to the ground. So, extend lang nila o niya yung kamay parallel to the ground. So, ibig sabihin yan, uh, yung mga ano yung mga tauhan, okay, yung mga members, patrol members, example, uh, mag-fall in line. Okay? and traveling so magka travel na kayo extend the arm overhead and swing in it in a circle from the shoulder so yan so ibig sabihin niyan aalis na o magta-travel na sila okay so kumbaga yung ano yung sana yan is uh, yung traveling meaning uh, aalis na yung sasakyan okay then Traveling over what? Yan. Extend both arms and raise them up and down. Okay, so that is traveling over what? Then, bounding over what? Cover my move. Yan. Extend one arm to a 45 degree angle, then bend the arm and tap the helmet. Helmet. Okay, so parang sa basketball lang na may sign kung saan position. Na So yan ibig sabihin cover cover my move so kumbaga cover me yan so pag uh, lipat siya o kaya uh, magmo siya forward cover me or cover my move so tignan niyo yung uh, galaw ko mga ganun okay so another one is move to left yan extend the arm to the left and raise it up and down yan so ano lang uh, ulitin mo lang ulit ulitin mo lang hanggang uh, maintindihan ng uh, ng kasamahan mo okay then <clears throat> map check point at the palm of one hand with the index finger of the other yan So pag sa uh, sasabihin ng commander na tignan mo yung mapa, yan, map check. Yan. Uh, sinyasan kana na ipopoint mo yung palm of one hand with the index finger to the other. So yan, ibig sabihin yan a map check. Then a face count. Tap the heel of boot repeatedly with an open hand. Pace count. So sabihin ng ano? pace count. Next is radio telephone operator forward. Raise the hand to the ear with the thumb and little finger extended. So ibig sabihin ng... Uh, uh yung ano yung operator yung radio telephone operator so forward so kaya tatawagin ka ng uh, commander yan the next headcount. count tap tap the back of the helmet repeatedly with an open hand so parehas yan uh, halos parehas yan so, pero yung isa kanina yung taas pero ito naman sa sa likod Okay? Ano yung isa kanina? Yan. So, yung bounding over watts, Yan. Cover my move. So, yun. Itatap nila yung helmet pero sa taas. Pero ito naman yung sa likod. Okay? Yung head count. Pag sinabing head count. So, ang sign yan is open arm and uh, tap the helmet at the back. Or tap the back of the helmet. Then next danger area. Okay so kapag uh, example pag na-detect na may landmines line so kaya may mga kalaban na naka nakaabang yan draw the right hand palm down yan, across the neck in a throat cutting motion from left to right. So ibig sabihin niyan uh, may panganib. Note this movement is the same as stop engines. Okay? O kaya patayin yung makina. Okay? The difference in meaning is understood from the context in which is it is used. So ganun din sa ano, pag sinain mo na ano, yung sa leg mo, uh, kronos mo yung daliri mo sa leg mo, ibig sabihin kill. Di ba? Kill, patayin. So ganun din sa ano, pag nasa, nasa ground na ganun, nasa patrol. So pag uh, yung commander ay ginanon yung kamay, yan, Uh, ibig sabihin niyan is danger area. So, pwedeng mamatay. Okay? Then next, freeze. Yan. Uh, magkaiba yung stop at saka yung freeze. Sa so, pag sinabing freeze, walang gagalaw. Pero yung stop, ibig sabihin, mag-stop yung sasakyan o kaya mag-stop yung paglakad. Okay? Kumbaga so, baga magpainga. Kung baga, example. Pero itong freeze kasi, yung paggalaw. Okay? Raise the fist to head Label yan. So ibig sabihin, stop or freeze. Walanga gagalaw, So yan. Then assemble or rally point. Yan. Raise the arm vertically overhead, palm to the front and wave in large horizontal circle. So note that signal is normally followed by a uh, signaler pointing to the assembly or rally. site kay yung assembly point okay and doon okay so example pag uh, nasa ano nasa nasa mga kubo o kaya nasa mga rooms yung mga soldiers yung mga army so pag uh, nag uh, call ng ano ng assembly or assemble yung commander yun, yun yung sign niya yan. ko kung nasa nasa nandoon sila sa ano sa mga sa patrol area nila sa ground. Yan. Yun ganoon lang yung sign niya. Okay? So itatas lang yung kamay then i uh, i-wave lang niya. Okay, wave in large horizontal circle. Okay? So ganoon lang. Okay, so, yun yung ano natin, yung mga arm and uh, hand uh, signals. So, <clears throat> ngayon, meron akong ipapanood sa'yo, okay, short uh, video, kung saan demonstrating uh, uh, the arm and and signals okay so yan sandali lang yeah. Okay, so short video lang to, mga 4 minutes siguro. Then, yeah. Arm and hand signals. Decrease speed. Extend your arm horizontally sideward with your palm to oh, the yan. front. Then wave your arm downwards several times. Keep your arm straight. Then move your arm above the horizontal. Increase speed or double time. Carry your hand to your shoulder with your fist closed. Rapidly thrust your fist upward vertically to the full extent of your arm and back to your shoulders for several times. Change direction or column. Extend your left or right arm horizontally to the side with palm facing to the front. Range. Extend the arm fully towards the leader of men for whom the signal is intended with fist closed. Open the fist, exposing one finger to each 100 meters of range. Commands: Firing. Extend the arm in front of the body, hip high, palm down, and move it through a wide horizontal arc several times. Fire faster. Execute the commands as fire signal rapidly. Fire slower. Execute the commands as fire signal slowly. Firing. Raise your hand in front of the forehead with your palm facing to the front. Then swing your hand and forearm up and down several times in front of your face. Assemble. Raise the arm vertically to the full extent of the arm. Fingers extended and joined. Palm to the front and wave in the large horizontal circles. Form column. Raise either arm to the vertical position. Drop the arm to the rear, making complete circles in a vertical plane parallel to the body echelon face the unit being signaled and extend one arm 45 degrees above the other arm 45 degrees below the horizontal palms the front the lower arm indicates the direction of the echelon measure. raise both arms laterally until the horizontal arms and hands extended palms down if it is necessary to indicate a direction move in the desired direction at the same time form into wedge Extend both arms downward and to the side at an angle of 45 degrees below the horizontal plane, palms to the front. Form into V. Extend arms at angle 45 degrees above the horizontal plane, forming the letter V, with the arms and torso. Squad. Extend the arm and hand toward the squad leader, palm of the hand down, distinctly moving the hand up and down several times from the wrist, holding the arm steady. Platoon, extend both arms forward, palm of the hands down, and make large vertical circles with hands. Fire team, place the right arm diagonally across the chest. Close up, start signal with both arms extended horizontally, palm forward, and bring hands together in front of the body momentarily. Open up or extend. Start signal with arms extended in the front of the body, palms together and bring arms to the horizontal position, palms forward. Disperse. Extend either arm vertically overhead. Wave the hand and arm to the front, left, right and ear. The palm toward bar the direction of each movement. Halt. Carry the hand to the shoulder, palm to the front, then thrust the hand upward vertically to the full extent of the arm and hold it in the position until the signal is understood. Freeze. Make the signal for a halt and make a fist with the hand. Down and take over. Extend your arms sideward with your palm down, then lower your hand to your side. You may use both arms in giving this signal. Repeat the signal until understood. Hasty ambush. Raise your fist to your shoulder level and thrust it several times in the desired direction. rally point touch your belt with one hand and point to the said spot on the ground you want to designate as your unit's rally point that's all thank you okay so yan yung ano yung demonstration kung ano yung mga yung mga arms and hands signals. signals okay na ginagawa sa military o okay, sa sa mga ROTC okay sa mga PNP Okay, So I hope na may natutunan kayo diyan. So siyempre as a, a future uh, policeman and kaya army so dapat matutunan niyo rin yung mga signals na yan. So Okay so hanggang dito na lang. So maraming salamat at uh, yun yung paalala ko. So huwag kalimutan yung examination week. Uh, that uh, is uh, next week na Okay, yun yung week 12 natin the examination or the midterm examination okay so yun pag may mga katanungan kayo yan uh, kahit sa mga previous uh, module sa mga pre previous activities pag may katanungan so wag uh, mahiya na magtanong okay so meron naman tayong ano uh, yun yung messenger o kaya yung Pumupunta naman kayo dito sa school na kumukuha ng module. So yan, kung may katanungan kayo, huwag kayong maya. So maraming salamat and God bless.